дьаныар үөрэхтиин күрэхтэспит күннэрбит умнуллубат онус кылаас таптыыр нарын эдэр саас умнуллубат онус кылаас Дорооболорун доҕоттоор, эһигини кытта Сэргэх сэһэн рубрика. Сыл ахсын бу ырыанан төһөлөөх элбэх выпускник оҕо вальстаан эргийбитэ буолуой? Быйыл тиһэх чуораан тыаһаабата. Хомойуох иһин биһиги оҕолорбут олохторугар биир бэлиэ түгэннэрэ туолбата. Пандемия кэмигэр үөрэххэ туттарсыы, дистанционнай үөрэх ыарахаттарын туһунан аһаҕастык кэпсэтэ кэллилэр быйылгы оскуола выпускниктара. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Билигин бука бары устудьуон үрдүк аатын сүгэн олороҕут. Ким ханнык үөрэххэ туттарсыбытын баһаалыста кылгастык билиһиннэриҥ. Мин Налевицына Катя, юридический полицейский колледж, специальность пожарной безопасности диэн үөрэнэ сылдьабын. Мин аатым Сафронова Ася, мин СВФУ Институт математики и информатики учуутал, математика учууталыгар үөрэнэ сылдьабын. Мин Сейлов Колябын, эмиэ СВФУ инженерно-технический институт. Мин Пашабын. Кирбитим Якутский автодорожный техникум дизелист. Сөп уонна бу биһиэхэ билигин Сережалаах Айта тахсыахтара. Здравствуйте, меня зовут Соловьева Айта, и в этом году я поступила в физико-технический институт Северо-Восточного федерального университета имени МК Амосова, кафедру электроснабжения. С самого детства я видела себя именно в этой сфере деятельности, поэтому после окончания школы не возникло вопросов, и я сразу подала документы именно в этот институт. Дистанционное обучение мне нравится, а именно тем, что не надо никуда торопиться, можно делать запись экрана во время пары и просматривать материал заново, чтобы лучше его запомнить. Үтүө күнүнэн, мин аатым Голков Сергей Петрович, мин Дьокуускай экономика-правовой институкка үөрэнэбин. Катя, баһаалыста ити эн бу пожарник буолаҕын да? Эбэтэр кыыс оҕоҕо арый сэдэх оҕус идэ диэ. Тоҕо бу маны таллыгыный? Антон мин кыракый эрдэхпиттэн маннык формалаах игин туохха үлэлиэхпин игин баҕарбытым, үөрэниэхпин. Анна оттон бу специальноһы таллым. Оттон биһи именно пожар оннук туох умуллар барбаппыт бу. Биһи диспетчер игин диэбит курдук туохха олоробут ол иһин буоллаҕына улаханнык типа кыыс уол диэн улаханнык араарымыахха сөп диэбит курдук. Мин бу идэни талбытым тоҕо диэтэххэ, оҕо эрдэхпиттэн математикаҕа олох үчүгэйдик быһаарсан үөрэнэр этим. Оннук элбэх олимпиадаларга сылдьаммын именно математика уруогар сөбүлээммин маннык улаатан бараммын учуутал математика математика учуутала буолуом диэммин онно киирбитим. Мин оҕо сааспыттан строитель буолуохпун баҕарар этим, ол иһин инженерно-техническэй институтка киирбитим. Мин эркиэй буоламмын суоппар үлэлиим үлэтигэр киирбитим. Сөп. Биир кэлим экзаменнары хайдах туттарбыккытый оҕолор? Пандемия саҕаламмыта, карантин кэмигэр хайдах бэлэмнэммиккитий? Биһи бука бары даҕаны бэлэмэ суох этибит, онон ыарахаттар көрүстэххэ дьэ, ону хайдах туораатыгытый баһылыста? Наһаа үчүгэй ыйытык. Онно эппиэттиэхпинэ мин бастаан махтаныахпын баҕарабын Титары оскуолатын үлэһиттэригэр, учууталбыт учууталларбытыгар уонна оһуоба хайыахпын баҕарабын Матрена Ефимовна. Кини олох улахан вклад уурбута бу биһи бүтэрэрбитигэр, ону улахан-улахан махтал. Уонна эһи ыйытыктыыр эппиэттээтэххэ, оттон биһи туттарбыппыт очно туттарбыппыт үчүгэйэ диэн маннык оскуолаҕа кэлэн барытын хайаабыппыт, туох даҕаны происшествиета пикалы буолбата, барыта этэҥҥэ ааспыта, туох даҕаны отмена даҕаны туох да буолбата. Оттон бэлэмнэнэрбитин эттэххэ, бэлэмнэммиппит биһи дистанционно, онно. Учууталларбыт маннык дистанционно биһини бэлэмнээбиттэрэ. Сөп. Онтон бу тиһэх чуораан банкет игин буолбатаҕа дии. Ону туох дьаһаныгытый хайдаҕый? Олус хомолтолоох. Олус хомолтолоох ол буолбатаҕа тоҕо диэтэххэ биһиги бу оскуоланы бүтэрдибит диэн ол кэнниттэн санаа олох суох этэ. Барыта эмискэ баай түргэн баайдык үөрэххэ киирэн хаалбыппыт. Аны өйдөөбөккө хаалбыт бу биһи уон биириһи бүтэрэрбитин ото төһө үчүгэй кэмнэр ааспыттарын иһин барытын иһин биир олорон төгүрүччү олорон кэпсэтиэхтээх иһин этибит буол именно банкеппытыгар иһин. Но биһиэхэ оннук санаа олох суох этэ. Бу именно он биһи уже бу бу кэнниттэн биһи больше көрсүбэппит диэн олох суох этэ. Олох билбэккэ да хаалбыт курдук эбиккит олох киэҥ аартыгар үктэммиккитин. Онтон онлайн дьэ билигин үөрэхти барыта студеннар оннук олороллор үөрэнэн. Ону хайдаҕый? Онлайн студент олоҕо диэн хайдаҕый? Туох ыарахаттардааҕый? Тугу мэһэйдиир? Интернет куһаҕан. Сибээс өттө да? Сибээспит куһаҕан аһаа бу биһи холобур ыраах олорор дьоннорго биир хас биирдии оҕо Wi-Fi диэн баар буолбатах. Хас биирдии дэриэбинэҕэ интернет үчүгэй буолбатах. Син биир ыраахтарга. Ол иһин оҕолор туохха куоракка киирэн дьоннорго олорон сорохтор үөрэнэллэр, онтуларын олус ыарырҕаталлар, мэһэйдэтэллэр. Дьиэ иһигэр били дьон бөҕөтө баар буолан биир кэлэр, барар, ону олус мэһэйдэтэллэр. Ханнык платформаларга үөрэнэҕитий оҕолор? Zoom уонна Sedo Moodle диэн баар. Бу именно биһи СУФУ-га. Онтукабытын эмиэ оҕолор бары ыарырҕаталлар. Тоҕо диэтэххэ, киирэн испэт, харар игин. Ол иһин олус ыарахан оннук үөрэнэр. Ол онно эһи индивидуально эһи бэйэҕит эрэ группаҕа однокурсниктаргыт эрэ үөрэнэллэр дуу эбэтэр Онно бары. атын Улаата улаата төһө маннык туоҕаларый аудиторияны хас Онтон оҕо барыта туох преподаватель барыта онно киирэр. Только маннык бэйэбит личный кабинеттаахпыт. Ол онно киирэммит уже эрдэттэн сурула сылдьаллар маннык учуутал преподавателлэрбит, онно курстарбыт им барыта сурула сылдьаллар. Ханнык сырыс баара, ханнык үөрэх буолара онно барыта баар. Только онно киирэҥҥин киллэриэххин наада докумуоннаргын, били оҥорбут заданиеларгын. Ол онно киллэрэргэр олус бытаан, ардыгар олох киирбэт. Биһиэхэ буоллаҕына Zoom-унан үөрэтэллэр учуутал преподавателлэрбит. Аны биһи бэйэбит курспут эрэ. Биһи курспутугар 36 оҕо баар, ону 36 эрэ оҕону үөрэтэллэр диэн курдук. Сибээс олох улахан суолталаах буоллаҕа дии. Харан хаалар хайык түгэннэри суолталаах диэн туохтуутун даҕаны программатыттан пробелланыаххытын сөп дии. Сөп. Онтон ол ону хайдах ити дистанционнай үөрэх таһымын үрдэтиэххэ сөбүй? Бэйэҕит туох этиилээххитий? Хайдах гыннаххына баҕар бу маннык арыый чэпчэки буолуо этэй ити үөрэх ылыныы? Мин санаабар оннук син биир хайдах да табыллыбат, тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи бу учууталын бэйэтэ көрөн олорон иннитигэр олорон үөрэннэҕинэ быдан үчүгэйдик билиитин ылар. Ол иһин бу хайдах даҕаны Zoom, интернет нөҥүө киһи сатаан билиитин улаатыннарбат. Үчүгэйэ диэн киһи хайыан сөп, элбэҕи ааҕар, элбэх бириэмэлээх, ол эрэн син биир ордук буолуо традиционнай үөрэнээһин. Били була бу уолаттартан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Тыа сиригэр олорор ыччат быһыытынан дьиэ ис-тас үлэтэ бүппэт. Ол кэккэ мэһэйдэри үөскэтэр дуо бу үөрэххитигэр? Миэхэ туох даҕаны үөскэппэт, мэһэй үөскээбэт. Оннук же. Ага, уже адаптированнай буоллаххыт дии. Оттон үлэ уонна үөрэх бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэспэттэр мин туохпар, случайбар. Сөп, махтал. Бу биэриибитин түмүктүөх иннинэ бэйэҕит баҕа санааҕытын этин эрэ. Мин баҕарыам этэ бу быйылгы 11-иһи бүтэрэр оҕолорго ити тохсус ыйын классыгын оҕолоругар экзаменнардары үчүгэйдик туттардыннар, баҕалаах үөрэхтэригэр киирдиннэр уонна кыһаллыннар. Мин баҕа санаам бу ыарахан пандемия бүтэх хоро буолар. Оҕолор бары традиционнай үөрэххэ көһөллөрүн олус күүскэ баҕарабын. Мин эмиэ ону же баҕарабын. Бу коронавирус пандемията ааһа хорон уонна биһи маннык традиционно очнай форма көһөрбүтүн. Оннук же. Аһаҕас кэпсэтиигэ тиһэн улахан махтал. Сэһэргэһиибит түмүктэнэр. Устудьуон ыччаттарбытыгар баҕарабыт ситиһиини, үөрэххитигэр үрдүк чыпчааллары. Бэйэҕитин харыстанын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.